Abba, kana lama, kana fulakul kullu, waqtu kutunya manna, amin. Kabajamu Abba Kenya, Abba Samariam, Omos, bulcha manasagada guddicha kana, tajaajilaf dokarat kargaman, Sora Wangela, Omos Abba Gabra Yesus. Akkasumas beektonni mana kiristaanaa akkaataa muudamaa sadarkaa keessanitti barsiisonni wangeelaa luboonni abbootiin daakunuun abbootii farmootiin faarfattoonni dilbataa xoofoowwan garaagaraa daa'imman nagooma waaqa jiraataatiin akkam bultanii sagaleen keessan dhaga'amu akkam bultanii እንደምን አደራችሁ waaqayyo abbaan keenya bara keenya cubbuun dhumarratti guyyaanuu dabalee araaraa dhiifama sabaanaan Yerotti kan eebbisee kan nuuf kenne waaqa qulqullootaaf waaqa ergamootaaf ooqubaadhaaf galanni ulfinni guddinni ilillee maqaa isaatiif haa ta'u madda fayyinaa taatee qoricha addunyaa kan nu argamsiiste obboleettii ergamootaa giiftii qulqullootaa haadha cubbamootaa dubaroo maariyaamiif galanna ta'u ergamoota kadhannaa keenya fuula waaqayyootti kan nuuf geessan fuula waaqayyoon biraa deebii kadhannaa keenyaa kan nuuf fidan qulqulloota ergamoota akkaataa kabaja maqaa waaqayyo isaanii kenneen maqaan isaanii kan galateeffame nuuf haa ta'u egaa yeroo qabnu keessatti sagalee waaqayyoo waliin baranna eenyu nu abarsiisu maani astamiran sagalee keessan ol kaasa eenyu nu abarsiisu kanaaf yaada keessan as deebisaatii sagalee kana wajjin jedha Wanjo gabrummaa keessanii cabseera akkasin ol jettanii deemtan isin taasiseera irra deebi'aa sagalee kana wanjo gabrummaa keessanii cabseera akkasin ol jettanii deemtan isin taasiseera seera Lewwotaa boqonnaa 26 lakkoofsa 13 የባርነታችሁን ዘመን ቀንበር ሰብር ያለው ቀና ብላችሁ እንድትሄዱ አድርጋለሁ ገለተ ገልጻ ከሰገሌ ቀና ሰገሌ ቀና ከንዱበቴ ዋቀዮ ከራ ገርብቸሳ ሙሴቲን ስርነ ቡልቺንሳቲን ሰበ እስራኤል ፈልከኒ ጉያ ከንገርጋራ ቱሬ ሰብን እስራኤል የሮሳን ሰበበ ጭቡ ሳኒፍ ሰበበ በሌሳ ሳኒፍ ገርቡማት ደበርፈመኒ ላተመን Boicha sani era boda, gabrumma heddu boda, imata okan karanna fuula waaqayyotti deeffatanin deebii kadhannaa isaaniitiif sagalee waaqayyo dubbateedha. Waaqayyoon dubba keenyaaf deebii kadhannaa keenya nuuf haa laatu. Israa'elaawiyaan በኃጢአታቸው ምክንያት በበደላቸው ምክንያት በግብጽ ባርነት በተያዙበት ሰዓት እግዚአብሔር በደላቸውን አምነው ተጸጽተው ወደ እግዚአብሔር ሲመለሱ በነቢዩ ሙሴ በኩል የተናገራቸው የጸሎታቸው መልስ ነው ከናፍ ሰገዴ ከነገባብስኔ ደቂቃ ቀብሩ ከሰት ፈየደምና ሚያርከ ከሰልካሳቲ የዋቀዩን በርሲሴዳ የዋቀዩን ጎርሴዳ የዋቀዩን ደከሜዳ እጋ ሰገዴ ከነገባብስኔ ዋይ ገብሩማ ከናዱራ ሴና ሰበከና ስሪት ደጉን በርባክሳዳ አረስ አዱኛን ከሰ ጅራንዱ gabrummaa adda addaa keessatti argamnu hundukeen namni yaada isaatiif ni garbooma jireenya addunyaa sarakkisee karaa adda addaatiin gabrummaa adda addaa keessatti ni argama namni dhukkubaaf hin jilgeenfata hin garbooma namni rakkina adda addaaf qofummaa adda addaatiin addunyaa jiraatu keessatti dhiphina keessa jiraata kanaaf egaa sabni Israa'el badiin isaanii cubbuun isaanii balleessaa guddaa ture seeruma Lewwotaa boqonnaa 26 lakkoofsa tokko irratti badii isaan godhamaayin kan jedhamuudhaallee bifa bocameen fakkii kamiyyuu waaqa tolfamaa fuula koo irratti hin qabaatin jedhamee barreeffamee jira seera ba'uu boqonnaa 20 irraa argachuu dandeenya የተቀረጸውንም ማናቸውንም ምሳሌ አትስገድላቸው እኔ እግዚአብሔር አምላኪ ቀናተኛ አምላክ ነኝና ani waaqayyo waaqniki waaqayna faadha ana biratti waaqa biraa in qabaatin እግዚአብሔር ለመንግስቱ ይቀናልና
waaqayyo mootummaasaaf aangoosaaf ni naafa waan ta'eef seeratti kenne saba kanatti waaqayyo uumee deebi'ee seera baasee seera kana immoo lakkaa'ee karaa adda addaan saba kanaaf kenneera jechuudha. Seerri karaa sadii ibsama: seera laphee, seera barreeffamaa, seera wangeelaa kakuu haaraati. Kanaaf egaa fakkiidhaan waaqolii tolfamaadhaaf jilgeenfachuu isaa irraan ka'e amma Museen gaara Siinaa irraa deebi'ee dhufutti sabni Israa'elolaa kana waan hin taane hojjechaa turan. Arras addunyaan keessa jiraannu waaqolii hedduu baannee kan keessa jirru harka keenyaan jireenya keenyaan gabrummaa kana keessa jirra. Waaqayyoon dhuma keenya garbummaa biyya lafaa keessaa nu baasu. Ameen jedhaa kaa. Waaqayyoof garboomuu moo biyya lafaaf garboomuu wayi? Seexanaaf garboomuu moo waaqayyoof garboomuu wayi? Kanaaf cubbuun keenya dabarsee ormatti nu laata. Mootii gara jabeessatti nu laata. Sabni Israa'elii hojii hojjetan kanarratti miindaa isaanii ni nyaatu. Waaqayyo seeratti kenneera. Seera kanaan ba'a galaa jedheera. Garuu obsa dhabuurraan kan ka'e seera waaqayyoo irra daddarbanii badii hojjetanii waaqayyo teessoo isaa irra taa'ee gad ilaale jedha. Faaruu 13 yookaan 14 lakkoofsa 2 irratti እግዚአብሔር በሰማይ ሆኖ ወደ ምድር ተመለከተ የሰው ልጆችንም ግፍ አየ ጻድቅም የለም አንድስ እንኳ አስተዋይም የለም እግዚአብሔርን የሚፈልግ ለከንቱ ነገር ተገዙ waaqayyo samii irra taa'ee gad ilaale addunyaa kana keessa nama gaarummaa hojjetu dhabe nama sirnaan deemu dhabe seera isaan kan ba'e galu gaafa dhabu sabni Israa'el gatii balleessaa isaanii kanaaf adabe waaqayyo adabbii isaan waa baraaru. Arra barri keessa jirus kana wajjin wal fakkaatu midhasa wantu waaqayyo. Egaa ergaa Phexros lammaffaa boqonnaa 4 lakkoofsa 9 irratti ሰው ለተሸነፈለት ነገር ቢንበረከክ ለዛ ነገር ባሪያ ይሆናል። ነምኒ ሐዊሳፍ ከጀላሳፍ ዋቆሊ ኦርማፍ ይወጅልጌንፈቴ ከጀላሰናፍ ጅልጌንፈቹ ሳቲኒ ዋንሰናፍ ገርቦሜራ የልና ባርነት የኃጢአት ባርነት የበሽታ ባርነት የብቸኝነት ባርነት ብዙ ባርነቶች አሉ። ከናፍ ጋር waaqayዮ gara saba kana sabni kuni waggaa dheeraa biyya ormaatti dararaman seera ba'uu boqonnaa 12 lakkoofsa 41 irratti gaje የእስራኤላውያን የባርነታቸው ዘመን 430 ዘመን ነበርናል። በር ገርቡማሳን biyya ormaatti dararaman abbaan manaa haati manaa ijoolleen isaanii dubartiin ulfaa biyya sana keessatti waggaa meeqa 430 dararamanii iphatanii kana booda furmaata dhaban saboota waaqayyoon adeemisa kan nama fayyisu eenyudha afaan kutaa dubbadha kan nama fayyisu eenyudha kan nama gargaaru eenyudha mejedha yaa waaqayyo nu gargaareedhaame yaa waaqayyo nu fayyiseedha waaqayyoon maa nu fayyiseedha garuu fayyina keenya dhiisnee bakka garagaraatti kumneerra madaan baleelaa bamaannim የለም Ojidu kabota boqonnaa 4 lakkoofsa 12 irratti fayyinni karaa biraa tokko hin jiru naa deebisa karaa eenyu malee kanaaf waaqolii tolfamaaf hin jilgeenfatina addunyaaf hin jilgeenfatina jawweedhaaf hin jilgeenfatina waaqolii ormaa fakkaatanii mana keenya keessa kan jiran arra addunyaa kan rakkise kanaadha biyyi lafaa koo waan hamaadhaan qabamee jira bara kan arra waaqeffannaa keenyatti kan dadhabne amantaa keenyatti kan laamne sababii waaqoliin tolfamoo dagaaganii jiraniifidha na wajjin jedha tokkoffaa Yohaannis dubbadhaa hundi keessan tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 19 jedha hundi keessan biyyi lafaa fi guutummaan ishee waan hamaadhaan qabamtee waan jirtuuf nu kana beekna biyyi lafaa waan hamaan qabameera በዘንዶ ኃይል በዲያብሎስ ኃይል በብዙ ጣዖታት ዓለማችን ተይዛለች ከነ ኬሳ ከነ በፈይሱ ሄኙላ ተቆፋ ዮሐንስ በቆንዳ ሸለቆስ ዓለምና ሞላው ቢያዳ ሰተው በየኬሳ መንደረ ኬሳ ሰተው ዓለምና ሞላው በክፉ እንደተያዘ እናውቃለን ለዚህም ነው ዘመናችን ክፉ ነው የተባለው ዘመኑን
ክፉ ያሰኘን እኛው ራሳችን ነን በርቺ ሐማዳ በርቺ ገዴዳ ከን ጀችሲሴ አሎቱማ ይሮሳና ጅሩዳ ከናፍ ሰቦተ ዋቀዮ አራ ዋቆሊ ቶልፈሞዳፍ ጀነኑስ ገርቡማ ሰነ ኬሰ ዋይቶዶፊዳ ዋቀዮ ጋ ሰበከነ ማልጎዲ ወጋዲ በፍሪሶደማ ቢየ ኦርማ ተከሳን አደበመን ታሲሴ ባጢያታቸው ምክንያት በበደላቸው ምክንያት ከናፍ ቆኔ በረካንዲዴ ከናፍ ደልደሌ በዋደምኔ ከናፍ ያኔ ገልመገው ደደምኔ አራ አዱኛን ዋን ቀበንቴ ጅብቱ ሴጠኒ ሞኤረ ከራደዳ ከናፍ ነሚ ገርቡማ ከነ ኬሳ በውደን ደንደው ቀበንተቴ እጋ ሰምን እስራኤል ፋይነ ብራዳበኒ ዱበርቲን ኡልፋቺ ኬሰት ዴሴ ፈርዖን ገራ ጀባቴ ሎልቱ ሳንጋፈ ድብሱ ሰምን እስራኤል ጉያ ቶኮ ያደ ሳሊት ዴቢያኒ ዋቀዮን ድመኪኒ ያደ ከኘት ነው አዲብሱ አሜን ማጀተኒ አንዳንድ ጊዜ ከሐሳባችን ውጪ ከማንነታችን ውጪ የምንኖርበት ጊዜ አለ የሮቶ ኮቶኮ ያደ ከኛ አለ ኤኙማ ከኛ አለባኔ ሚዳ ሰነቦዳ እድት መዱምኔ ቦዳ ጋቢ ገረገራ ከሰገላ ሰምንኩን እኮ በረዴራ ጃራ አፍሪዮል ቢየ ኦልማት ድበቴ ወጋዲ በሁለች ዋን ሰልፋሚቲ መያዳ ወጋማ ከደረመን ijoolleen daa'imi boodaan loltuun dararuudhaan dhoqqee bukeessuudhaan raa'elillee waa'ee ijoollee isheetii baay'ee boosse Israa'el biyya magaalaa ergamootaa raamaatti dhaga'amee jira waaqayyo iyyata keenya raamaatti nuuf dhaga'u waaqayyo kadhannaa keenya nuuf dhaga'u sabni kun egaa akka jedhan kottaa gara waaqayyotti deebinaa namatti hin tolu gara eenyutti deebinaa amma furmaatmaay waaqoli ormaa dhiisne yaada keenya dhiisne hundumti keenya laphee guutuun akka waaqayyo waaqeffannu xinnaaf guddaan maree geggeessan furmaatiin jiru fayyinni jiru waan ta'eef kottaa gara waaqayyotti deebinaa jedhan waaqayyo hunduma keenya nu adeemsisu mammalas wada እግዚአብሔር መጮይ ወደ እግዚአብሔር waaqayyo akka jedhe faaruu daawit faaroo 49 lakkoofsa 15-16 irratti akka jedha nawajin jedha guyyaa gidiraat nawammad anis naga atis nakabajja guyyaa gidiraat maal lagoni nawammad sabni Israa'el dararamani gidiraa kana keessatti waaqayyoon waammatan ችግረኛው ጮኸ እግዚአብሔር ሰማው እንዳለው ከናፍ ኢዩን በርባክሳ በርቸ መውዳ ገርቡማ ኬሳ በውዳ ሁንድ ኬኛ ቦይቻ ዋወናን በርባክሳ ኬሱማ ጃራ ጅራን በርገሰ በረኦልማ waaqayyo ትራንፈተሜ namnaka yaada mataa isaatti deemu kana keessatti kadhannaa barbaachisa kanaaf sabni kun gara waaqayyotti iyyaani xinnaaf guddaan maaloo yaa waaqayyo nu fayyisi yaa waaqayyo garbummaa keessaa nu baasi jedhanii laphee tokkoon gara waaqayyotti boo'anii jedha seera bahuu boqonnaa 3 lakkoofsa 9 irratti akka jedha እስራኤላውያን ከሊቅ እስከ ደቂቅ ሽማግሌውም ወጣቱም ሁሉም በአንድ ልብ ሆነው በምን አይነት ልብ በአንድ ልብ በፍቅር ሆነው ወደ እግዚአብሔር ጮሁላል ለምን መዳን በሌላ ምክንያት ስለሌለ የሚያድናቸው ከዚህ ባርነት እግዚአብሔር መሆኑን ከተረዱ በኋላ እግዚአብሔርም ጸሎታቸውን መለሰላቸው ጠቢቡ ሰሎሞን በመጽሐፈ ምሳሌ ምዕራፍ 16 ቁጥር 1 ላይ የልብ መዘጋጀት ከሰው ነው የምላስ መልስ ግን ከእግዚአብሔር ዘንድ ነው ኦፍ ቆጴሱን መጣው ፊራት deebiin kadhannaa garuun adeemsa eenyu biraat sabni kun gara waaqayyootti isaanii iyyatan waaqayyo hin dhagaa Maatewos 7:7 ለምኑ ይሰጣችኋል ደጅምቱ ይከፈትላችኋል balbala rukutaa maalta kadhadhaa maal gootu kanaaf sabni kun jilgeenfatanii gara waaqayyootti bu'an waaqayyoos deebii kadhannaa isaanii kana gaafa laatuufi akkas jedhe ሰገሌ ባይነ መጥቶሉን ሰገሌ ባይነ መድንቅሲሱን የሕዝቤ የእስራኤል ጩኸት በኔ ፊት ተሰማ እይሰበኮ እስራኤል ጸባዖት ጉረኮት ዳጋ አሜራ ገለዘ ገልዛካ ዳጋ አሜራ ቢ እንበለሰንካ ሰቆቃ ኤርምያስ በቆና ሰዲ ለኮብሳ ፍርተማን ገፍርተሚ ተቆጥ እጃችንን ከልባችን ጋራ ወደ ላይ እናንሳ
አምፀናል፣ በድለናል፣ በእግዚአብሔር ላይ ክፋትን ሰርተናልና በሌስኔራ የክኔራ ለጴኬኛ ፈርከኬኛ ገረ ዋቀዮት ቶላካስኑ ዋቀዮ ከለና ከኝኑ ፋለጎ ሰምኒ ኩኔጋ ገርቡማ ከነ ኬሳ በአን ሰቦቶ ዋቀዮ ሴረ ሰነ ኬሰት የሮ ሳራ ደርበን ማልጀዴ ዋና ደም ቀበለኩም ሰቁራ ፍረቲ ስራጣታችሁ በሰባት እጥፍ ትቀጣላችሁ ሰበበ ጭቡ ኬሰኒ ዳቻ ቶርበን ስርኩቴ ከናበዲን ኬኛራ አዱኛ ጅራኑ ኬሰት መና ጅራን ኬሰት ሶዳ ካራዴም ዱረት ሶዳ ኮንኮላታ ኬሰት ሶዳ ማሊ ሴረ ዋቀዮ ጀባኔ ዋን ጀበ ፊዳ ሰቦቶ ዋቀዮ ሃዳ መና ካድመታ ካምብራዱ ካሰጋገላ መነ ጃረታ ኬሰን ቴንሱ ገርቡማ አንደበርስታ sangaacom sita fuula keerratti diino ndikee qalatu kummay jaarraa majraan sagalee waaqayyootiif iddoo laachuu dhiisne sagalee waaqayyo barachuu dadhabne dubbii isaan gaafa deemuu dhibnu waaqayyo garbummaatti dabarsee laata waan ta'eef egaa gaggabaabsuu yaada walumaa gala sabni Israa'elii kadhannaan isaanii dhaga'ameeraaf meejiraaf dhigeessan ofitti dhibaa'uun ta'initi yaa waaqayyo kadhannaa keenya nu dhaga'i jedha. amma yaada keenya badii keenya amana gara waaqayyootti bu'uun barbaachisaadha. Gadda keessa jirraam addunyaan yeroo hundaa mardoo labsiti dhiphina garaa keessa jirra kana keessatti gara waaqayyo warri Israa'el foonii gara waaqayyootti bu'anii deebii kadhannaa argatan Israa'el lubbuu kan taane warra meeqa keenyatu laphee keenya amansiise dhugummaan amantaa keenyatti dhaabbachaa jirra በሃይማኖት ካላችሁ ራሳችሁን መርምሩ ተብሎ ተጽፏል። በሁለተኛ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 13 ቁጥር 5 ላይ አማንቲት ጅርቱ ዮታተን ዱቢ ዋቀዮቲን ባተን ይገልጦታተን ኦፍ ሰከታቲ ኦፍላላ ኑያማ ኢባዲ ጋዱዋ ሰከታምና ዱኩበ ሱካራ ዱዋ ሰከታምና ኢቤወን ገረገራ ዱዋ ታይፎኒፍ ታይፌሲኑዋል ነምኑ ወንጌላ ኬሰቱ ፍላላ ጅሩን ጅሩ ሰገሌ ዋቀዮ ኬሰቱ ፍላላ ዱቢ ዋቀዮ ኬሰት kana waaqayyo garbummaa keessaa nama baasuudhaaf sagalee isaatiin amanamaa waan ta'eef egaa garbummaa waa hedduudha seexanni waggaa dheeraa nu garboomfatee ture garbummaa kana keessaa immoo kan nu baase Kiristoos waanjoon garbummaa keessanii cabeera ba'aa kana kan cabse Kiristoos suuta guddatee cuubamee gadaama Qorontosiin galee humna du'aa ka'uu isaatiin garbummaa kana hundumaa nurraa kaasee ooqumaadhaaf galanni guddinni lillee maqaa isaa haa ta'u. Kanaafi Kiristinaan bilisummaatti jiraachuudha malee garbummaa miti. Qulqullichi Phaawulos ergaa isaa ergee gara warra Galatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 1 irratti maal jedha bilisummaatti akka jiraattaniif Kiristoos birmadummaa isin baaseera. Kanaafi lammaffaa garbummaa cubbuutti hin deebi'inaa. kana booda dhiifama cubbuuf dhiigni dhangala'u hin jiru kan gidi ለኃጢአት ይቅርታ የሚፈስ ደም የለም እንደገና ክርስቶስ አይወለድም አይጠመቅም ዳግመኛ መከራን አይቀበልም ስለዚህ እናንተ በክርስቶስ ኢየሱስ በነጻነት እንድትኖሩ ነው ክርስትናችሁን ገርቡማችሁ ምቲ ክርስትናችሁን ብልሱማ ዳዋቀው ፊዱ ካጅራችሁዳ አረገሩ ብልሱማ ከነምኔራ ገርቡማ ከፈቴራ ኡኩምን ገርቡም ፈቴራ ከነምዱ ማራ ከነመ ፈይሶ ይጁላ ሳቀሰ ተቆለ መንስ ሊገና ዋንስ ነጃቡ ዋቀዩ ኡመመሳ ሚት ዳለነማ ልቡ ወዴት ይብለኒ ገዳ ከናፍ ገርቡማ ይዱ ገር ከነመራ ካስ በተለይ ኡኩብሌ ገርቡማ ተ ከነመ ድብሳቱሪ ዋቀዩ ሰሚራ ዋዳ ገደን ጋፈ በየለፋረዱቡ ነሞተ ዲቤ እንደዳ ቀበን ጩቡዳፍ ከንጅልጌም ፈተን ገርቦመን ነመለመን ዋስኒ ከነን በሩስ ኮኩ ዳባ ወንጌል ማቴዎስ በቆና ሰደድ ለኮሰ ቁዳፉር አማቲን ጴጥሮስ አሪ ጉዳራን ከንከይ ማድራን ከንከይ አቤት ሜዋን ስንጋፈ ኡሙሪ አመጅራተን ኬሰት አርከጫሉ አርተሙ አርከጫሉ ገመደን ናደምሳ አቤት አርከጫሉ አርተሙ አርከጫሉ ገመደን ማሊፍ አርተን አርተኒሙ ማርጎረተን አሪም ማለመትቢድ ባየን ከየር ኩብሰታራም ነጠላን ሱባር በቱኒ ወያ ከነኑ ሱባር ማለ እንካን ገራችን ኩፈታ እንካን ይባሉ ጋር ኩፈታ ይቤ ወንገረገራ ቃመሳ እሩ ፈያ ፈካኒ ዲም ነመለ ከናፍ ዱኩባ አሪን ቀበምቴ መነት ገልቴ ጀዳ
arrabaayeen dargaggoon daa'imni wallaalaa riinaar aariirraan amma fuunee mana yaalaatti fiin kanaaf arra addunyaa keenya kan rakkisaa jiru dhukkuba aariiti namoonni tokko maal jedhu aarii ittiin cabsan jedhanii alkoolii illee kan fayyadaman jiru alkooliin aarii dabalamu aliirris maal jettanii namoonni akka daawaatti kana fayyadaman ni jiru kanaaf amaatiin Phexrosi aarii dhukkubaa kanaan garboomtee yaada kanaan qabamtee mana keessatti dhiphachaa turte jedha Yesuus Kiristoos guyyaa tokko utuma deemaa jiru gara mana amaatii Phexrositti ol seenee jedha hunduma keenya Waaqayyo gara mana keenyaatti nuuf haa seenu gara laphee keenyaatti nuuf haa seenu gara magaalaa Ambootti nuuf haa seenu maaliif dhibee garagaraa balleessuu dhufe warra dhukkubsatan fayyisuu dhufe waan ta'eef dhukkubi aarii isa tokkodha har'an namoonni kan dhukkubsatan kanaan sagalee kanaan akka fayyinuufidha kanaaf Yesuus Kiristoos gara mana isheetti ol seenee dhaqee harka isaarra kaa'ee dhaqna ishee gaafa qaqqabu minaan lagattee kan turte sa'aatii sanaa kaastee kaatee dhibee isheerraa dhukkuba isheerraa aarii isheerraa fayyitee kaatee isaan tajaajilte galanni maqaa Waaqayyoof haa ta'u maaliif Kiristoos fayyisaan garbummaa dhukkubaa garbummaa cubbuutti akka nu hin qabamnu hin barbaadu waan ta'e caqasa tokkoon dabala wangeela Luqaas boqonnaa 13 lakkoofsa 10 amma 18 ilaala ወደ አይሁድ ምኩራብ ገባ ክርስቶስ ገረ ምኩራቢ ወራ አይሁዶታ ሴኔ ማሊፍ ሴኔ ወንቶታ ስረቹ ቀባን ስረሱዳ ጻፍት ፈሪሳውያንን ዋይ ቤኩምሰ ሳኒ አንጎ ክርስቶስን ንመርሙ ዋንቴ ኑቲ እጃን ነለነ ኑቲ ጆሌ አብርሃሚዳ አቴሳ ዱፍተ ገረኒ ጋፍ ደደጋ በታቱረን እንሞ አቄሳን ቀጀልቻቱር ዋቀን ሰገሌ ከናኑ አቀጀልሽ አረ መንጀዳ አየ ኑ ቀጀሰሙ ኑ ቀጀሽ ዋቀይ ሰገሌ ከናን ሳን ቀጀሽ ገርሳትን አራ አን ኦርቶዶክሲዳ ጀልቹ ዱዋራ ሞቱማ ዋቀይትን ገለም ማይን ኦጂ ኦርቶዶክስማ ጀቹዳ ነሞኒ ኩኒ አብርሃሚን አደቱ አብርሃሚን ኦብጀጁ አደብሳ ከኦብጀጁ እንጂ ነው ፈጀጁ አቤት ማጀተን ባየን ብየ ለፋራ አረማዲ ኦብጀጅ ቤኩምሳ ኦጉማ ወንቶተ ገረገራ ቤኩዳን ራጅቸር ሚያስበቁና ሰገለቁ ስለደምሰዲ ጥበበኛው በጥበቡ ዕውቀት ያለውን በዕውቀቱ ጉልበተኛውን በጉልበቱ አይመካ ነገር ግን በደሃውና በሀብታሙ መካከል ቅን ፍርድን መፍረድ በሚችል እኔ እግዚአብሔርን በማወቅ በዚህ መካ ኦጌሰ ጉማሳን ቤካን ቤኩም ሰሳቲን እንኑም ነቀቡም ነሳቲን እንፍረቀቡ ፍረሳቲን ኦፊን ጀጅኒ ገሩ ኢየሳብ ሶረ ሰግዱት ሙርቲ ሐቃ ሰላችሁ ደንደው አናን ዋቀዩን ቤኩዳን ፈጀጁ ጀራ ከናፈከ ዋቀዩን አደን ዋቀዩን አገልጋል እንቁልጭ ጳውሎስ ከጀለስ ከናል የሚመካ በማን ይመካ ሁንዲ ኬኛ ቦርኒ ሳበራ ቀበንደ ኬኛ ዲስኔ ደምና ገሞ ኬኛ ዲስኔ ደምና ኮንኮላታ ኬኛ ዲስኔ ደምና በሬድንዲ ኬኛ ለፈተም ዋንቲ ለፈራ ዱፈ ለፈተም ከናፊ ረዴቢያ ዱበዳ ከኖብጀጁ የኙ ፈጀጁ ከናፍ ገረሚ ኩራቢ አይሁዶታ ጋፈሴኑ አይሁዶታ ሳንቀጀሹላ ወርለጴን ሳንጀባት ዛሬ የእግዚአብሔርን ድምጽ ስትሰሙ ልባችሁ እልከኛ አታድርጉ ለጴቂ ስለንጀቤስና እብሮተ በቆና ሁሉ ኮርሶ ተርበራ ሰገሌ ዋቀዮ ጋመረጌ ስለጴቂ ስለንጀቤስና ወንቶ ተንታኔ ነው ፍንጀጅና እደቢ በረፈ መጅራ ዋንተ ኢየሱስ ክርስቶስ ጋፈን ኩራቢ ሰለተ ዱበርቲ ተቆቱ ወጋ ኩረሰዲት Ibbachaa turte jira waggaa meeqa umurii nama tokkodha kana booda dhukkubni waan baay'eetti cimeef maal jedha dhukkubishee dadhabbiidha የድካም መንፈስ ዛሬ በሃይማኖታችን እንዳንጸና የድካም መንፈስ ተለቆብናል ከዘመኑ ጋራ ከቴክኖሎጂው ጋራ እኛ በሃይማኖታችን እንዳንጸና የድካም መንፈስ ወደኛ ተልቋል አፉረ ደደቢሳ ኡልፈሙ ጫባተምን አፉረ አመንታት ላፈን አፉረ አመንታራ ገለቴላት ደበን ዱበርቲን ኩን ወጋ ኩረሰደ ጉቱ ኦልጀቴ ደሙ እንደነሱ ከነቦዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ሸብረገ አይቶም አዘነላት ኢላሌ ገዴፍ ጀዳ ዋቀዩ በየከኛ ነው faገቱ ማሎ አሜን ጀዳ ማሎ መጀላ የዋቀዩ በየከኛ ላሌዳ ኢትዮጵያ ያደረጋ ለዛች ሴት
ኢየሱስ ክርስቶስ አዘነላት። እግዚአብሔር ለኛ እንደሚያዝን ተስፋ ስናደርግ ነው። ዋቀዮ በዱነ ማንበርባዱ እግዚአብሔር አንድያ ልጁን አሳልፎ እስኪሰጥ ዓለሙን እንዲሁ ወደደ። ዋቀዮ tokkicha መሳደ በርሰ እንገዳቱን ቢየለፋ ከፈልቲ መሌ በእኛ መሌ አከሱማን ጃለቴሮ ገለተ ገልጻ አከሱማን nu jaallate nu gadde dubartii kanaafis hin gaddeeje waaqayyoon nu bakeenya dhiphina isaatiin nu fayyisee nu gaddeeras ammas baduu keenya barbaada yeroon nu laatamteet የመዳን ቀን አሁን ነው የመዳን ቀን ዛሬ ነው ጥቁራን ጅራ ያደና dubartii kanatti dhiyaatee አንቺ ሴት ከድካምሽ ተፈተሻል በሰላም ወደ ቤትሽ ሂጂ አላት። ሂዳ ኬራይ ከምቴታ ነጋን ገረ መነ ኬቲት ገሊ ጀደ ዋቀዩ ወቁባዳው ገለ ጉዳን ሳፋታው ሂዳራ ነማይጋ አራ ሰሙን ኬኛ ይደሜራ አራ አርኪ ኬኛ ይደሜራ አራ ለጴን ኬኛ ይደሜራ አርኪ ኬኛ ሚሪ ኬኛ ጉቱማን ይደማል አደምሳ እኙኑ ራይኩ የድካም መንፈስ በሃይማኖታችን ላይ ጫና አለው በእኛ ነፍስ ላይ ጫና አለው ልቡ ከእንጀራ ተጠበቻረው አንተ ከናቢ ደደቢ የድካም መንፈስ ያለ ንቃት መኖር ከናብ አረደደም ለባየን ማጅራ ሮሜ በቆና ሰዲ ደምሰደት ሁሉም ተሳስተዋልና የእግዚአብሔርን ክብር ጎሏቸዋል ሁሉም ተኖገጎረ ሱራን ሳኒራ ከይረቹኒ ሰይጣን ሰሙ ሳኒ ቀበቴራ ለጴሳኒ ቀበቴራ አከነ ስራቲ መነዋቀዮላን አከነ ምሶመሎጅን አከነ ሰገኒ ሰበቦታ ደዳን ሰሰጃን ቀበሉብን ደርጋ ዮሐንስ ራ አዱኛን ዋና ማራን ቀበንቴ ዋንጅርቱ እናስ ወጣው ቀዮ ክርስቶስ ገርቡማ ወጋ ኩረ ሰዴቲ ከነራይኬ ገረመነ ኬቲ ተነጋንገሊ ዋቀዩ ዲቤኬኛው እንደማራ ኑሂኬ ገረመነ ኬኛት ኑገሹ የመሳብ ጃለሳ ነው ባተው ሰገሌ በረነ ከናን ኡልፋታ ኮንሳኛ ነዲ ገሳሩኔ ኦጂ ጋሮጅኔ ቦቱማ ሰበረ በራ ከላሉ ፈየ በዋቀዩ ነው ባተው ነጋኑ